Apo Diyos, Ay, na thank you, thank Biblia. you. Thank you, thank you. Yan. Ay, gito nga, kahit kung idanon ti sa uni Apo Diyos, ti tunggal balay ti banna. Kahit kung warasan amin ti Biblia, ti balay ti banna. Uwen, suka ti Yeah. malaglagit minok. Ayan. Ana maliplipatan ti bana dayja ta iso matil. Uwen. Thank Titol you. Toro, you're a great leader in our Yaman at malagip ni tao Okay po. nga kailyan na. Iti karagitoy agundaway, ket maibaga nga addan dagiti sumagmamano agkakabsat a makaliplipat nga okagen, wenno basaen tinasantuan a libro, wenno ti makungkuna a Biblia. Ngem iti banna Ilocos Norte, adda ti maysa a balikbayan, ano agbakasyon iti lugar a nakaiyanakan na, ket ti ububraen na, kadwana ti asawa na, ket sursursuren da, dagiti so amin na pagtaengan, kariti na duma-duma a barangay, tapnon ti kasta, ket mismo nga isuda ti mangyayawat ti Biblia, a regalo da, karagiti kakailian da. Daytoy ket ti Mr. Bobby Morales, agtawen 63, tubo iti barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ti si Bubukel a pamilya na, ket nabayagdan nga agnanaed, iti isla ti Hawaii. Idi 2016 na rugi ko ng madyak pa yun ng rugi nga nagitid ti Bible. Yung kinagpesyon na narigitak namin nga tutulong ti simbahan. Tayo di kasangwanan nga napanak ijay Hawaii. Siya ti presidente ti Aglipayano idikwa. Ijay grupo mi. Yes, sir. Kaya ti di matadak man ni ijay Hawaii. Siya lang tinapili manan nga presidente. Hindi niya may isa nga simbaan mi nga mga daulo iso nga pag pampanunutan mi ta nga agibunong ti ti Bible no may share mi ti sa uni Apo Dios. Yes po. So, sir, iti lang ba pamilyayo, iti paggapgapuan ti agbalbalin nga pondo, dagiti maigat-gatam, sir? Kinagpesyon na yun dati pamilyak nga dagiti anak ko tumulong damat in a way nga suportaran da kami ti panunod ken encouragement ngem duha kami latang agab bakit. Ti mangiyem implement kadagiti nga pobrao niyo, sir. Duwa kay kini ma'am. Narigitak namin nga basbasa ti Bible. Kinagpesyon na kadati nga panangirugik man may ka 16 nga basbasa ti Bible. Manipod the New and Old Testament. Yes, sir. Kaya napagminna-minna nga kada 5 nga taon nagbalbaloy ti cycle ti panunot tayo no kasi panagawat mo itata sa balin to man eh. Yes, sir. So nga kada mabasbasak dahil ti Bible ket adu ti may papawat kanya karigiti sa ni Apo Dios. Dagiti mo tinangi ko nga dayjay kasla diyan na sok nga sang kabasyet ko na kumatadya kay ti agparamag. Nung para kanyak dakkel ba nagdagiti parparaman ni Apo Dios kanya. Yes, sir. Ore basi nga magkita tayo man no nya nagapuanak. So narami dakkel ta parabor ni Apo Dios digijay. So, dagiti itultulong tayo, sir, kat pang subad tayo lang, dagiti adu nga blessings iti pamilyal, sir. Kasta nga talaga, Joey, ikarkararag ko kani Apo Diyos nga aramatin nak, ng kasmaysa nga modelo, kitag dawat ak nga siyak lang kumamot, ikana mo ti may isang baset, ti kina Kristyanismo. Yes po. Panagkita dati ti Way. pamot. Yeah, inted na nga aramid ni. Buong ban na ba, sir? Iti target tayo nga iburayan, iti Bible. Tapagamo tayo, sir, nga Pero de los Buenos, adamat na tagiti kakabsat tayo nga medyo makaliplipat nga agbasa sa Bible, sir. When kinagpesuan na dati 20 nga barangay, issue ti target me na erogimen ti 2, 3, 4 nga barangay. Okay po. Kaya kahit kung itultuloy ka, mong lumakay mo da taon. So nga, baka agsubliag tumanin itong December. Tama no, may ikwalang dati panagiwara sa Miti Bible. Kinagpesyon na talo nga barangay kumati, bunong ang mika dati, ito naka-order ki 900 nga Bible. Opo. Ngayon daksang gasat, abadi da nakapa-iprinta. Yeah. So, dating gagari sir nga agtultulong karigiti taga Banay Ilocos Norte, awan iti pakainaigan na iti anyaman nga aktibidad iti politiko, sir. Nawan, Joy. Ado ti mangibagbaga nga tumaray kanto kung kunari pangasi yun, agbagtitak to. Di takto butusan ko na. No? Pag agbagtitak mo pa nag-file ti candidacy, kandak ko bubutusan pangasi ko na. Sir, iti pamilyayo, awamet iti kaslang, ada iti lubong ti politika.
Oh, and the grandfather ko on my mother's side, I think he was a vice mayor. But that was long time ago. My uncle was a barangay captain. Yes, sir. Awan di kita ti kategorya ti pampanunot ko. Haan lang ati Biblia ti ipapaay ti pamilya Morales no kasta nga agbakasyon da. No diket pay, dagiti delata, nga aggapo a mismo iti isla ti Hawaii, ken adamet ten, ngayon na abagas. Kinag-question na dati ititid ko nga bagas ken dagiti delata kanayon ko nga baga mo yu dati no nakantayong kitawanan ti kapatkan unay ket dati Biblia. Yes, sir. Ano dali na diyan ti panpanunot ken puspuso tayo dati ti kadadakkelan nga sagop ko kada kayo kunak. Oo. So nga we are trying mangted mo tes lady nagkauna nga ko idi last year nagitid kami ti karne ken manok. Karne at baboy ken manok ti problema kami ket no medyo mumaliman medyo agangot. Kaya nga baka damo kidi masakta magsakit una. So nga dagiti lang hanga mabang lessons sa Uy. papay tayo. Kadi kaya po nga kakailiak na tagaban na barbaring addan to. Ti kay nagpesyon natin ang tibang kada kami tatag dati pa nakiprinta ti Biblia. Okay, Kaya sir. tatalo a barangay kumangam we will try to know agbakasyon kami man ng kanibagat nga barbaring at least orally mga barangay lang kumati one Timalpas time. tayo, sir. Ti one time. Okay. Ano no mga upat limang tawong malpas mi ti mission mi. Makita ti ragsak dagiti na ipaayan ti Biblia. Tangamin, ket dayti ti kang runaan na paggapuan ti sa uni Apo Dios, ken addadapay dagiti makasangit. Gapuanan na, tauray mampay man manukano nga agbakasyon ti pamilya ni Mr. Bobby Morales, ket ni sumangpet daket kanayon kano, nga iburay da, dagiti nayon na blessings ti pamilya da, aday ti metten, ti panawen kano, ti panagyaman ti pamilya Morales, nga agyaman kini Apo Diyos, dagiti ayat na, ti pamilya da. Kaya bagata maligip na ti tao adi nga mangtid ti sang kabasit. Taman manok kasta talaga. Oo. Ken anat mo ko ng ma'am ta Bible iti maysa nga ipapaay na kada kayo ta kalikagom na nga iwaras iti Ala sa sa may ni amot Apo at Dios. basaan. Oo. At no amot ti kasta dito. Mm. Yaman ta malagip ni tao Okay po. nga kailyan na. Pagyamanak ni Apo Babi, Oo. agyamang kami unay, iti na ito katulong mo. Oo. Tapay kumata, manayon ti intay kwa, panaglalangin. Mm. Sir, agigan ije Hawaii ngem no sumangpet iso na ket kalikagom na latta nga agipaay digitay blessings kanya na ken Biblia pa deti inted na. So anat makunam sir. Ay, sabagay siya kwa, napiklara ang katoliko. Okay sir. Oo. Ti anak ko ngamin kwa, ex-seminaryan. Okay. Yes sir. Dahil Bible na jay kwa, seminary. Jama mo na yan na so nga rudad duma agbiro-biro ka nagtay files kunta wa. Yes sir. So Oo. nga agyaman nakta adda na ito nga kwa Inted na. pa napialang nga dapat basbataan. Sir, agyaman nak dito intid mo nga tulong kada kami. Ket tapay ko mata kang kana yung kastati pinang pinagserve kada kami. Aurora. Bakit orang? Gusto tayo magbalik kami atin yung tatay na nanong ito kapag awan ti Biblia tayo nga aglipayano ibagamtuman. Awan ti kwa nag-order ti 900 nga Biblia nga awan available. At da kanu rin-revise dahil dati pakasaritaan tayo ti aglipayano iso nga awan. So nga dati Biblia ti Katoliko dato eh. Alam na ta ore ti padi media Hawaii ag-order ti kastoy ta kaya nga mabasa no ano ti ba. Kaya ako madakas nagpapadaan eh. Thank you, Ata. Uy. Kaya sa dasang kabasi nga sago. Ay, Kitid thank ni. you. Uy. Nangnangro na ako na dito ko. Amo kagbasbasa ka tayo, you're a great leader ti kwate tuloy yun. Kimba ante isu nga dati mo ti kwate. Ang di gito eh. Nagito nga kahit kung idanon ti sa uni Apo Diyos ti tunggal balay ti banna. Kahit kung warasan amin ti Biblia ti balay ti banna. Uwen, suka ti malaglagit minok. Ayan. Ana maliplipatan ti bana deja ta iso matil. Uy. Thank Ti you. tuloy you're a great leader in our church. Mga ka-JCQ,
Ti panagtulong ti pada a tao, ket na isang sangayan a parabor ni Apo Diyos. Tangamin, ket adda ti ayat, ken talek na dagiti tattao nga agiburburay, karigiti adda kadakwada, a parabor ti Apo a namarswa kada tayo. Para ti JCQ Online News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.